Peri Leorando Simatuwang Dohot Romatu Anderani Samoser. Sonari kalian udah sah suami istri. Adong do kado yang paling berharga melebihi emas, perak, imah, hatan di bata nahutipon. Om pakai lah membituk rumah tanggamu biar takut akan Tuhan. Jalaikon jahau modon hamdulillah. Modon dang jahaon si gado rumah tanggan. Unang bain alani gugom. Unang bain alani jagom. Andalkan firman Tuhan untuk membentuk rumah tangga. Biar kelak rumah tangga takut akan Tuhan. Alani hule amma tuhamu na dua. Potroni huria situa lingkungan. Marhite-hite huriata hakapepe batu ajilama. Ringga semahamu marminggu unang malasate. Imam panganon nami. Jale keberangan nami dohamu marminggu non. Unang nong holos sai peston tordang tari dahamu. Potroh nami na dua ikon may biar hamu tu hatani depata. Omma hatani depaton gawe bahen laho madalani ari-ari ningolu neneng pempitik rumah tangga muna. Ape kana masa na pinamasa di depata. Marhiti-hiti ka rumah tangga muna unang gabe andalahon aka nalain holan hatan di batama hulay emma posam rami hulay emma tuhamuma imasan hami situa lingkungan nadong di huruaton HKBP Batu Wajilama mulai atma. Yesus nama lu
Tanyaku manasida nong maljalo pasu-pasu pardonga saripion. Asa di pasu-pasu di bata par saripion nasida tujulu anon. Hali Tuhan di bata amanami nabadia jalana sumurung. Hutangnya kon hami rumah tangga ni Peri Leonardo Simatupang. Dohot Romatua Andriani Samosir. Naung hot ripe sadarion. Paluas manasida marlas ni roha jala di bagazan hasatiaun ni par saripion. Sinodangan ni holong ni roha Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan Yesus parrohai manasida asa marhaposa Tuhan nasida dinasa gulmit ni nguluna. Lumobi mangadupi panosak ni alogo dohot galubang ni parnguluanon. Molo tung rope akka pangujunan dohot hasusaan. Pamonang manasida maralohon akka si pangago. Pargugoi tukolin jala apulin asida uju mangadupi si taonon dohot parukilon asa manahan jala satia mangului hoga nupari. Alito di porbadia sungguli manasida asa say ingot marsaur tu hatam nabadiai ajari asa say hot jala uduk tu patik dohot uhummo. Paringgas nasida asa ukap madohoti aka permingguon dohot tupunguan ni akan naporsea. Pasu-pasu nang akan natoras dohot sudesi solhot ni dongan nami naung hot ripeon. Pasu-pasu nang pardalanan ni adat sian nama muka sahat tu paujukon anon. Asagabe dalan ni parsauran nauli na denggan patubu holong marsiha holongan ni rahut ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kumapileta martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na maulutus. Hupasat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di colong. Pasu-pasu may jalan ramoti. Asaw parasya kami pilanon pati pulhon harajaw mo di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silon lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak madok mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Yesus Kristus holong ni rohani de bata ama dohot parsauran nito di porbadia ma nama masu hamu saluhudna amen.
prasmadita saluhutna.